So we want to urge IG Kaja and your team. You have a responsibility to tell Kenyans who sent the goons to Kasarani, who is paying them, what is the purpose, and Wakenya wako na uhuru wa kuabudu bila kusumbuliwa na mtu yoyote. IG Kanja, I saw you in Nyeri on top of a political rally, engaging in politics. How can you engage in politics in a rally in Nyeri and you cannot protect faithfuls who have gone to worship in PCEA Kasarani? Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũyumbe ũyũ nĩwongela kana no nginya ene nthĩ ma Kenya onthe na atongoi makatĩĩa mĩao na katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya, na vai mwene nthĩ wa Kenya wĩ ĩũlũ wa mĩao ĩla yathanĩtwe kũtongoesya nthĩ ĩno. What a shame. As this country, we are getting into a very bad presidency of whereby lawlessness, violence, and lack of understanding is coming to haunt us. I want to urge them that rule of law is supreme and is enshrined in our constitution. And that's why I want to call all Kenyans to give all the agencies in this country benefit of doubt to work, be it EACC, be it DCI, be it police. Let them do their job as per the constitution, as per the law, and nobody should think that there is anybody in Kenya who is above the law. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kalandini, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũnyuvani nĩ ĩseso ya vata mũno kwa nthĩ, nĩkwĩthĩwa yĩnengae ene nthĩ mwanya wa kũnyuva atongoi na kũalyũla sula ya ũtongoi silikalĩnĩ nene na ila sya kaũndi kĩla ĩtina wa myaka 5. Ateo kĩĩ kĩitonyekana vate na nzama ya kũĩkĩĩka na yĩna wĩthĩanu ya kũũngamĩa ĩseso ya ũnyuvani. Ũnyuvi wa mwene kĩvĩla na nzama kana na makomishona nzamanĩ kwa ĩlungu ĩasa yĩla yũtwaĩĩw'a vethĩawa na muutĩa mwingĩ kumana na mawendi maingĩ ma kĩũteti. Makinya ala mambĩĩie kwĩkũmbĩla ĩseso yĩĩ yĩendee oyu ya kũmantha nzama nzaũ ya IEBC. Ngalĩko ĩmwe ya ũlei yĩenda ĩkonw'e ũnyuvaninĩ ũũ, ũvathũkanu na ũũ nĩyĩsukumĩĩe ũũngamw'e yĩiweta nĩ ũvathũkanu vyũ na livoti ya NADCO. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani nĩyo yĩthaa kĩao kya vata katĩkatĩ wa mwene nthĩ, mũkũni wa kula na ũtongoi wa nthĩ kwĩsĩla ĩseso ya ũnyuvani no kana kũmantha silikalĩ mpya kĩla ĩtina wa myaka 5. Nthĩnĩ wa mbee wa myaka 33 kuma ũnyuvani wa mbee wa syama mbingĩ watwaĩwa kũka ũvikĩa ũmũnthĩ, nzama yĩthĩĩtwe na ene ivĩla atatũ oka, mũtũtia Samuel Kĩvũitũ, Isaac Hassan, na ĩndĩ mũtũtia Wafula Chebukati. Ũthũkũmi wa aa atatũ myathanĩ o usũe kĩvindu na muutĩa mwingĩ wa kũlilikanawa myaka mingĩ ũkĩte. Kĩvũitũ ta mwene kĩvĩla wa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani aĩ katĩkatĩ wa mũvwavwano na kĩlingĩsĩ kya ithokoo ila syakũsĩwe ĩtina ũnyuvani wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2007. Isaac Hassan nake nĩwakũĩthiw'e nza wa IEBC vamwe na makomishona ala angĩ nzamanĩ kumana na maandamano ma ũlei ĩvindanĩ yĩu ngwatanĩonĩ ya CORD, ĩla yawetaa yĩi na mũĩkĩĩo na ũtongoi vamwe na ũthũkũmi wa nzama ĩsu. Wafula Chebukati aĩ katĩkatĩ wa kĩlingĩsĩ muutĩa kũkũny'a ũnyuvi wa President William Ruto ũnyuvaninĩ mũvĩtu, ĩtina wa makomishona ana alei kwĩvathũlana na maũsũngĩo ma mũthya ala matangaasiwe Bomas. We came in office in 2017 January. Our term of office ends in March, I mean January 2023. So as far as I'm concerned, our contract is on. Na yu nzama yĩ mwanya ya ũnyuvi nĩtwaĩĩsye ĩseso ya ũseũvw'a wa nzama mpya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC na ngusanĩsyo kũkũny'a ũnyuvi wa mwene kĩvĩla, mũnini wake na makomishona ma nzama ĩĩ mpya nĩsyambĩĩie. Ngalĩko ĩmwe ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka yĩendee kũnyw'e nthĩnĩ wa ũnyuvi ũũ no kana kũĩkĩĩthya President William Ruto ndanatwaĩĩsye ũnyuvi wa nzama mpya e mwamba na mũnyanyae silikalĩnĩ ya broad-based Raila Odinga me oka. Na matĩsya ma kũsiĩĩa ũnyuvi wa nzama ĩĩ mpya nĩmambĩĩie na ngimano katĩkatĩ wa ateti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio nĩsiendee kũkama. Hatuko kwenye broad-based. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia, Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad-based, wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas ya NADCO. Any appointment of the chairperson or commissioners without reverting to the opposition is totally unacceptable, and we will take whatever action is available to us, legal and political. Na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. Kĩkatiba, mwene kĩvĩla wa IEBC aĩle ĩtha na mavalũa ma kĩwango kya judge, na ũthũkũmi wake ovisinĩ ũũ waĩle ĩtha wa myaka 6 ĩte mwongelo. Na kwĩanana na livoti ya NADCO, ũnyuvi wa mwene kĩvĩla nzamanĩ no nginya wĩthĩwe ve na wĩw'ano wa ũlei na President William Ruto. NADCO report yenye Kalonzo aliongoza akiwa upande wa Azimio, Kimani Ichung'wah, majority leader in the National Assembly, akiwa upande wa Kenya Kwanza, it recommended that President William Ruto na Raila Odinga wafanye consultations before chairman akuwe selected wa IEBC. Now, do you believe that makomishona ambao watakuja watakuwa wa kuaminika iwapo Raila Odinga atazidi kuwa upande wa Rais William Ruto? Mambo ya IEBC waendelee. Mimi mambo ya NADCO, I was not there. I don't know what was agreed on. I am not very much interested. My concern is to unite our people and to mobilize them towards a certain outcome, and that is what I'm concentrating on. Na nimekuambia, irrespective of the composition of the IEBC, nobody can suppress the will of the Kenyan people. It is not possible to suppress the will of the Kenyan people. Kĩvengee kĩĩ nĩkyo kĩetete muutĩa mwingĩ ĩtina wa ODM kũlika mũtwaanonĩ ũmwe na President William Ruto. In parliament, the second largest party after ODM, which has now gone to government, is Wiper Party, led by my brother Kalonzo Musyoka. So when we talk of, I mean, consultation and concurrence, we expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka, who will then gather the others and sit down for concurrence. ODM is not in government, and I don't know how many times we have to answer a question. ODM is not in government. ODM is a distinct, independent political party from the ruling Kenya Kwanza coalition. You cannot force me to be with someone. ODM is a very bold party. The day that you decide to go with someone, you will do it. But they cannot just force us to be in places where we are not. Raila we mwene na ũla wĩ kĩsũanĩ wikendi ndanesa ũneenea ngusanĩsyo ii ateo mũnyanyae nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad-based President William Ruto, ũla ũtindĩile kĩĩmanĩ kyumwanĩ kĩĩ nũthingĩlĩĩle nũyũmbanĩtye kwĩvetanga kĩvĩlanĩ ethĩwa akasindwa masembanĩ mokĩte ma ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Nisipopita, mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni? Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwenda ngĩũlilikany'a kana mwendonĩ wa saa 3:30 wĩthĩwa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kũthingĩlĩĩla maũvoo mbeange kũkonya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi yu e mũtũla mũtĩ spika wa mbunge ĩno Ann Kiusya kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe na mũvango wa kwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti ang'uthũlwe kuma kĩvĩlanĩ, ũndũ ũla ũkũtethya e mwamba na mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mutiso na ũla wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya aiweta tamo methĩĩtwe mayothotheea ma MCA kuma isionĩ syoo mamwĩtaane spika Kiusya. Mwanthi eweta spika Kiusya ndethĩĩtwe aithũkũma na ma MCA ala mamũsakũie, na vandũ vake athũkũmaa na ala mataamũsakũa, na nĩkyo mekũkitĩa. Mwanthi nĩwavithũa ta wĩsĩ vena mũvango wa spika Kiusya kwenda kũtũmĩa maovisaa ma volisi kũvalaany'a syĩkalo sya mbunge kyumwanĩ kyũkĩte nĩ kana kũmekĩa wia, ũndũ ũla ũkũweta ũmavũthĩĩsya kĩthitonĩ kyoo kya kũmũng'uthũla. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineenea ĩkanisanĩ ya AIC ya Kalakala, Mwanthi nĩwaweta spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ Ann Kiusya ta wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya nzama ya kwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti ang'uthũlwe kuma kĩvĩlanĩ, ũndũ ũla Mwanthi ũkũweta spika Kiusya ta wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya e mwamba na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town Caleb Mutiso, na ũla wa Mwala Vincent Kawaya. Siasa ila siendee ti sya Masakũ ũu mũsyĩ, syumĩte vaasa. Ii nĩ siasa syumĩte vaasa. Na tondũ syumĩte vaasa, nĩtĩsĩ na nĩtene intention ila makuĩte nĩ kana enda ũmantha ũndũ ngavana ũnũkwĩmbikywa. Nĩmũmbĩw'a? Ĩsu nĩyo kaati na nĩkyo kĩndũ kĩla tũũlea nakyo, nũndũ twekalya Masakũ ta Meru, andũ maitũ mo matakona maendeeo. Kana ti w'o? Ngavana ti o mũndũ. Na yambĩĩsya kwĩtetea. Na sasa kwĩtetea, ĩla ũnũkwenda kwĩmbikywa, ithyĩ nithyĩ tũlea kwona maendeeo. Na nĩkyo mwona syĩndũ syĩkwetwe mbingĩ, syũkie mbingĩ, ũyĩw'a aĩ, ngavana ĩ akwatiwe akuĩte mbesa na makunia. Mbesa sya silikalĩ syakuwe makunia, ũketha ũsipatĩte va? Mbesa sya mwĩso kũka Masakũ syookĩte sya January, ila syumĩte katika national government number one. Ona yu vekalĩtwe veka o kwĩkũmĩanĩsya. Na syũla syuma, kĩla mũndũ akamanya nĩsyumie. Mwanthi eweta mbunge aya tamo methĩĩtwe mayothothea ma MCAs kuma isionĩ syoo, mamwĩtaa nĩ Spika Kĩusya kuma mokonĩ ma kũng'uthũlwa. Kĩndũ kĩla kĩ Masakũ akĩsya nesa kĩkwetwe nĩ mũyumbe wa Machakos constituency wĩtawa Caleb Mule. Akamobilize ma MCA ma vau Masakũ, mamwĩe malee na spika. Na ũ spika ũmanya nĩ wa Wiper. Ũla ũngĩ ũkwete kĩu nĩ Kawaya wa Mwala. Ena ma MCAs ma Mwala makwete kĩu, nũndũ nĩ kũtũmwa matũmĩtwe moke kũkũna kĩla kĩendee Masakũ. Na ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba kĩu tũyĩtĩkĩla, aheshimiwa ma Wiper na syama ila ingĩ syene kĩla kĩendee, tũyĩtĩkĩla kĩu. Mwanthi eweta Spika Kĩusya ndethĩĩtwe aithũkũma na MCAs ala mamũsakũie, na vandũ vake ethĩĩtwe aithũkũma na ala mataamũsakũa. Na vala wavithũlwa ta wĩsĩ ve na mũvango wa Spika Kĩusya kwenda kũtũmĩa maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge kyumwanĩ kyũkĩte, nĩ kana kũmekĩa wia, ũndũ ũla ũkũweta ũyĩsa kũvũthĩĩsya kĩthito kyoo kya kũmũng'uthũla. Na kwa oyu, ona kau nĩnĩsĩ aingĩ mwĩmwĩsĩ masyĩtwa, twĩ na spika ũla ithyĩ tasakũie. Na nĩvavikiwe o vandũ ala tamũsakũĩte aingĩ oona tĩte na vata, oona tĩteũmũtethya, na alika ĩndĩ kwenda kũthũkũma na ala matamũsakũĩte ĩvinda yĩla twasakũanaa. Tĩw'o wa kelĩ, easya nũkũtwĩtĩa volisi nĩ kenda tĩkwate kwatũ twoka mbunge. Na we ndwĩsĩ andũ maũlea methaa maũlea. Ningĩ na imwe maũsakũie, inye yu mũkambĩsya ũndĩ anambĩsya ũmwĩtĩa volisi kenda mũkwatwe. Ũu no ũtonyeke kweli? Nĩtweteelete wa kelĩ ete ala ũkwĩtĩa volisi, anemwe ala ũkwenda ũnemu, lakini tĩkeetha mbungenĩ. Nũndũ kekwa nũemue, mũndũ nũemue nĩ ũtongoi. Nũmũemie. Na ithyĩ ta MCAs, tũyĩtĩkĩlaa. Na nĩtũkũlea nũndũ ve syĩndũ mbingĩ. Na imwe syona, mwĩkona ta tũkwasya, tũtesĩ nĩ kyaũ. Nĩneethiwe ĩvinda ngavana ũtanaĩ kw'o, nũnatembũtĩie kũna syĩndũ isu ngũmũtavya. Na weethĩa wasisya kĩla ũndũ ũkwenda, intentions nĩ ũndũ Masakũ ĩnĩ kũdestabilizewa. Wĩthĩe na support ya mwana witũ Kalonzo wa Musyoka, Masakũ ndĩvo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ, mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka plan nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, na nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kumana na ĩvithũkĩa yĩla yatwaiwe kanisanĩ wa PCEA Kasarani East Parish. Ing'endilĩ ii syĩ inatata kũvithũkĩa kanisa ũsu mbee wa maovisaa ma ũsesei ma Gachagua kũmasiĩĩa mailika kanisanĩ ũsu. Ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ gavana wa Ilovi Johnson Sakaja kwa kĩla waweta ta meĩkonetw'e nthĩnĩ wa ĩvithũkĩa yĩu, aikũlya President William Ruto nĩkĩ wĩyumĩtye kũmũvithũkĩa ũu nginya kũvikĩĩa kũndũ kwa ũthaithi. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Na ndio siku ya leo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ vanene President William Ruto, o ũndũ ũmwe na gavana wa Ilovi Johnson Sakaja, ĩtina wa kĩko kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala nguthu ya mũika mũvithũkĩe kanisanĩ wa PCEA Mwiki Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mayenda ũlua ndũthi aiweta ta kĩndũ kĩ kĩvangĩthye nĩ kenda kũmwĩkĩa wia na ũndũ esa ũtelema ona vanini. Kĩndũ kyu kĩlasimĩthya asungi ma Gachagua kũtwĩkya isasi nzevenĩ nĩ kenda kũtumbũũkya ĩkundi yĩu. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali, kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa. Surely, hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. We are aware, the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious. Lakini tunashangaa ni kwa nini, kwa sababu wewe unatembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa, wakarudishwa ndani, wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. Kĩtuminĩ kyu mũnini ũũ wa president nĩwakũlya atei make makilye vyũ na maikese ũlika siasanĩ isu syĩna ithokoo, aiweta kaũ ta wĩsa ũvika o mũthya. Vijana wetu, tafadhali msitumike. Mimi najua nimekuwa very cautious and I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee. Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii. Nĩwakũlya mũika wekĩtĩkĩla ũtũmwa naĩ nĩ ateti, ayumbũla kana nĩmesĩ nesa ĩvango yĩla yĩvangĩthĩtw'e nĩ ya kũkitanĩthya andũ nĩ kenda moneke nĩmo mena ithokoo, nĩ kenda selekalĩ ĩkwete mwanya wa kũkũĩsya ũsakũani ũkĩte wa 2027, aiweta mesĩ kĩla kĩndũ na maina saa isu sya ithokoo. Kwa oyu, nthĩ ya Kenya yĩenda mũuo. Tulipotolewa, niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now, tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. And that is a commitment that I have given to this country as a responsible leader. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Nataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, seneta wa kaunti ya Masakũ, Agnes Kavindu Muthama, eweta kethĩwa President William Ruto akasyoka kĩvĩlanĩ 2027, akathoosya nthĩ ĩno ya Kenya. Kavindu eweta walan'yo wa SHA na ũla wa eCitizen ta nzĩa sya mũndũ mwene sya kwĩmanthĩa ũthwii. Kĩtuminĩ kĩu, Kavindu nĩwamenda Akenya kwosa ivandĩ nĩ kana memũsakũa Kalonzo, aimũweta ta we ũkwovosya nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa nde nzĩa sya ũlũsani. Ben Mũsaũ na maũvoo. Seneta Kavindu nĩwatũla mũtĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na vala waweta President William Ruto akasyoka kĩvĩlanĩ, nthĩ ya Kenya yĩtha vathũku, o na yĩ mũisyonĩ wa kũthoow'a. Ĩndĩ nyie nakwa nũndũ nĩ mwathani, ko nĩ lazima nĩvuve soo. Lazima 2027 tutake tusitake tuweke Kalonzo kwa kiti. Na twaema ĩkĩa Kalonzo, yu tũkakĩta ũthoow'a. Kenya ĩthoow'e, na tũitethanĩw'a na Kenya. Nũndũ andũ ala aayu mevo, vai kĩndũ kĩngĩ makwetye eka mbesa. Kavindu eweta walan'yo wa ũiiti wa SHA na ũla wa eCitizen ta nzĩa sya mũndũ mwene sya kwĩmanthĩa ũthwii, na vala wathingĩlĩĩla SHA ndĩthĩĩtwe ĩithũkũma, aivũthĩĩsya ũtonyi wa eCitizen kũthũkũma mwene nthĩ. Kĩndũ kĩ mwĩwa kĩĩtwa Citizen kĩ nĩ kya mũndũ kũmantha mbesa kyo. Na yu nĩneew'a na mbasarĩ sya apply kwĩsĩla va? We mwaitũ ũla ũtaathi sukulu ũtesĩ ũsoma ĩ, aka apply anesyo ithi va? Akaendaa va? Kwoou syana isu sya andũ asu syaĩle ĩkala nthĩ mana. Tiw'o? Na nĩkyo kĩtumi tũkwasya tũikilya kĩndũ kĩ mwĩwa kĩĩtwa SHA, nĩnaseng'ie mũno. Nĩnakũniwe simũ nĩ mũndũ wa America. Ambĩa SHA nĩ ya mũnene witũ. Ũla mwĩtaa mũnene. Na nĩkyo kĩtumi ũthing'ĩĩsya andũ kĩndũ kĩĩ na kĩu. Haiwezekani, hii kitu haifanyi kazi. Kavindu nĩwaweta ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka noyo ĩtonya kwovosya nthĩ ya Kenya, aimũweta Kalonzo ta ũte nzoa sya ũlũsani, na vala wamenda ene nthĩ kwosa ivandĩ mevikĩĩa na ũmwĩnũkya President William Ruto. Raila anatwĩkĩĩthisye masilia mũtwe. Tĩnakua masilia twaĩtye uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Tũnasya Ruto must go. Tiw'o? Ĩla nakwatie o kanavasi ũkaũkwata mbesa, ti ũsu nde nthĩnĩ. Tũmanthei mũndũ ũtaongwa na mbesa ta Kalonzo. Kalonzo nde issue sya corruption. Na tondũ nde issue sya corruption, tũkũne ũsu kura nĩ kana wĩthĩe nĩwavĩndũa Kenya. Na Gen Z lazima mtunge mkono. Ni kwa sababu gani? Ona Mũkamba ise mwikoma tuikana syose. Mnahitaji mtu wa kuwaongoza, ndio tukifika hapo mbele mchukue na nyinyi. Na inywe osai ivandĩ. Na syana sitũ, Gen Z, bila ID card, bila kitambulisho cha kuvote, hatutageuza, hatutabadilisha Kenya. Lakini twĩna kĩvandĩ, twĩna card, tutabadilisha Kenya. Nathi Kikuyu kĩasya nĩ Kalonzo. Nathi Kisumu kĩasya nĩ Kalonzo. Ona Sikoi mbene nĩmanoete. Nĩko ve vandũ mauta mate ĩũlũ, ko ve vandũ maisha matambatĩte. Ona Sikoi maisha me ĩũlũ, na ti onthe mena mbesa. Kwa hivyo wote wanasema ni Kalonzo. Na itũ vaa kwitũ nata? Tũiona mbĩtĩa sya andũ maitũ. Mokaa makatwĩa nye nũngĩte kyama kĩĩ na mũsumbĩ wakwa nĩ ngania. Oka mwĩĩnĩkya kĩla kyama kĩĩ kya mũsumbĩ vetangĩvo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa, amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ maendeeye kũtũla mũtĩ ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti Wavinya Ndeti. Yu ngavana Wavinya nĩwavũthĩĩsye ũthũkũmi wa ma MCA aa aimaweta ta vate na kĩndũ moonany'a wodinĩ syoo, o na ĩtina wa kũvathĩwa ilovia mbingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩsionĩ kya Mĩtambonĩ, Wavinya nĩwakany'a amemba ma mbunge ya kaunti aimatavya mambĩĩsye kaũ matesa kũũtonya, na we aendeea kũthũkũma mwene nthĩ ate na wia. Manaendaa kĩkavũnĩ makeka ata? Makauta. Ya. Kana makakua na kyaũ? Nĩmũkũlya-ĩ, myaka 10, 10 years, 10 years of the former regime, put 3.5 billion ya development. 3.5 billion multiplied by 10. That comes to 35 billion. 35 billion divided by 40. 900 million. Mboniei kĩla ward, 900 million. Mboniei wĩa wa vava myaka ĩsu 10 waekwa wa 900 million. Vava kĩndũ kya 900 million. Nĩmũmbelewa? Nĩmea maambĩĩsye mwaki matavosya. They have started a fire that they cannot put off. And they will get it from me. Nĩenda ũkonena na yu na nĩmwe nĩmwe mwĩ na amani. Ona yu no mwĩsĩ ndi kĩtoko. Tyo mwĩsĩ. Nambaa ũvindyu koke, koke, koke kavinda vala ngũnĩaa. Nĩmavikie vala ngũnĩaa. Nĩmavikie vala nĩkaa ata? Nĩmavikie vala ngũnĩaa. Na metele ikuma yu kwĩka ata? Kũsoma. Tũilekany'a na maũvoo asu, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ nĩyakũlw'a nĩ ene nthĩ ma kĩsio kya Kunĩkĩla, wodinĩ ya Matinyani, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩmaseũvĩsye kĩao kya ũsĩ wa Ngethwa, kĩla kĩ nthĩnĩ wa lelũ wa kuma kwa Mumo kũthi Kauma. Kĩao kĩu kĩna mbee wa ĩlungu ya mwaka ũmwe kuma kyatilĩka na kĩyaseũvw'a, na yu mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ asu nĩmawete ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua maũndũ ma ndambũka ma kũinganĩsya ũsĩ ũsu nĩ mũisyo mũnene, vala makũlya atongoi kaundĩnĩ ya Kitui kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ na kũĩkĩĩthya kĩao kĩu nĩkyathĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ na ala matũmĩaa lelũ wa kuma kwa Mumo kũthi Kauma mevo, atwai ma mota sya bodaboda maineena nĩmaweta kana mena wia mwingĩ kavindanĩ kala makwĩsĩla kĩaonĩ kĩu, na mũno oyu mbua ĩendee na kua, meiweta nĩ mũisyo wa mathayũ moo na melasimĩka kwĩsĩla kũndũ kũasa meĩkĩsya mathayũ moo kĩaonĩ kĩu. Ithyĩ ta andũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna maingĩ mũno. Bodaboda nĩtũthĩnaa mũno nũndũ mavinda maingĩ nĩtũũkaa vaa tũkethĩa vaa vayĩsĩlĩka. Kyayo nĩkyathũkie, nĩkĩthelete, no mũkyene ũndũ ũla kilyĩ. Andũ ala makw'ĩĩte vaa nĩ maingĩ, na andũ ala matwaĩtw'e makokolewa na andũ nĩ maingĩ mũno. Na thĩna ũũ nĩtwĩthĩĩte naw'o ĩvinda ya myaka mbingĩ, myaka tena, na nĩtwĩthĩawa na atongoi. Na atongoi asu nĩmesĩ thĩna ũũ, nĩtũmetaa na mooka vaa mesũlĩkaa. Kwoou nĩtũũkũlya kwa ndaĩa, twĩkwenda mbanga ta ĩla yeekĩkie Enziũ. Vala andũ aingĩ mavikĩte na kwasya mathayũ kĩaonĩ kĩu, na imenda atongoi ma kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Vethi Nyenze, kwosa matambya ma mĩtũkĩ no kana kũsiĩĩa mbanga sya ene nthĩ kũkuwa nĩ kĩw'ũ nthĩnĩ wa kĩao kĩu. Tũũmyenda kabisa, na ananchi ma vaa nĩmew'ĩte, methĩĩte na thĩna mwingĩ mũno, na nĩmoteta, nĩmokũlya maĩvaa tax yakĩ. Silikalĩ, twĩvaa tax nĩkĩ? Tonya kũtethw'a ata kwĩsĩla kwĩ MCA, kwĩ ngavana, kwĩ MP waitũ Edith Nyenze? Na ithyĩ tũyonaa mũndũ ũkũtũtethya nũndũ wa kyaũ kĩĩ. Tũthiũũkaa, ethĩwa tumĩte na kũũ Kunĩkĩla, tũthiũũkaa tũkĩsĩla na kũu ngalĩko ya Kyaani. Na twathi distance ĩsu ĩ mbaasa, twendete ũthia vaa nini, vaa kwa Mumo. Na nĩtwĩthĩaa na thĩna mwingĩ. O kyumwa kĩthelu nĩvanalikile mũndũũme ũnaendete kũseũvya katinga ka mũndũ kathũkĩte ka kũng'ithya mboka. Na no ũnakuĩte mboka, mboka ĩsu ĩnatwaĩtw'e atiwa ethambĩa vaa e weka. Nĩtũũkũlya ũndũ tũtonya kũtethw'a na kyaũ kĩĩ. Tũneĩtwe kĩũseũvw'a mbee wa mwaka ũũ ũte mũthelu, na mbee wa mbua ĩte mbu, na mbua ĩyuie na kyaũ kĩĩ nesa ũseũvw'a. Na no tũũkĩa, o na ũndũ tũũngamĩte vu, nĩtũtonya ũtilĩka kũtilĩka twalika vu. Ithyĩ twĩ na vw'ĩa, nĩtweetya ũtethyo kwĩ silikalĩ yaitũ. Masyoke matũngĩanĩe mĩtwe, moke matũseũvĩsye kyaũ tũeke kũthiũũka na kũũ kũasa. Ũũ nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala mavonokete kũkuwa nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ aineena na andĩki ma maũvoo. Kyaũ kĩĩ nĩnĩkuĩĩtwe vo nĩ kĩw'ũ, nĩ na mota, ona mota vaa nĩyakomie vu ona twamyumya kyokonĩ. Na nyie nathambĩa natethw'a nĩ mĩi ya mĩtĩ yĩ vaa ĩtheo. Kwoou yu tũkũkũlya kwa ndaĩa, tũseũvĩsye kyaũ kĩĩ tũeke ũtinda tũithĩna. Samuel Musyoka, na ũla ũnaũkitĩa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Matinyani, nake nĩwakũlya mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kwosa kĩao kĩu kwa ũito no kana kũsiĩĩa syĩko sya kwasya thayũ. Eikũlya atongoi kauntinĩ ya Kitui kũkwatana kwa vamwe no kana kwovosya ene nthĩ na mũisyo wa kĩao kĩĩ. Mũkona vailyĩ, ĩĩ nĩ disaster in waiting. Ĩĩ nĩ ĩla wĩw'aa disaster in waiting. Vaa ve syana nini sikwĩsĩla vaa siendete sukulu. Vaa ve na andũ akũũ mesĩlaa vaa, amwaitũ, na tata, na ũmau. Nyie nĩngũkũlya ngavana witũ wa Kitui, Ngavana Malombe. Nzĩa ĩno, ona atongoi ma vaa, nyie nĩngũkũlya kĩndũ kĩĩ kyoswe kwa haraka mũno, nũndũ ĩvinda ya Nzaũ River nĩmwoonie kĩla kyeekĩkie. Tweteelile andũ maitũ makw'a, mathelela vu, nĩvo twoonaa atongoi monthe mesembela va, mevu. So nĩngũkũlya, kiti ĩla yĩthĩwa ĩvo ya disaster management mitigation ĩtake effect, na kyaũ kĩĩ kĩsolvwe immediately kwa haraka ĩla ĩwezekana, nĩ kana tũokoe mathayũ, na economically wĩsĩ kwĩthĩa nzĩa nĩyaendeea ũndũ ĩnatwaĩlye. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi ya kyama kya National Liberal Party, Augustus Kyalo Muli, nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩtiĩlĩtwe mũno kĩmaendeeo kumana na ũteti wa kũmantha ũsumbĩ, na kĩsio kya Ũkamba nĩkyaĩlĩte kũsũanĩa ũũnĩ wa ũteti nĩ kana maendeeo makoneka. Muli nĩwakũlya ũthasyo wĩthĩwe nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũendee nzamanĩ ya IEBC, aikũlya ateti maikalikĩle ĩseso yĩĩ ya kũmantha mwene kĩvĩla wa IEBC vamwe na makomishona eũ. Kennedy Mulinge na maũvoo. Sisi tumekataa hii mambo ya kingpin. Tumesema hatutaki ati huyu ndiye ataongoza region yetu, ndio aende a bargain on behalf of the community. Hii ndio imefanya Ukambani inabaki nyuma. Na sisi kama chama National Liberal Party tumesema sisi tutashikana na serikali ilete maendeleo Ukambani. Wale wa kingpin ambao imekuwa kazi yao ni kwenda kuuza jamii, kusema sisi ndio tunaongea kuhusu jamii, na jamii tunabaki nyuma bila maendeleo yote. Sisi kama chama tumesema hatutashikana na watu kama hao. Tutashirikiana na vyama ambazo zinataka maendeleo Ukambani. Sisi kama chama tumeanza recruitment entire country, na sisi wenyewe tutaamua ni nani tutasimamisha kama rais. Kama ni mimi kama party leader wa chama yangu, ama yule mwingine ambayo kama chama tutaamua. Lakini mambo ya kusema huyu ndiye kingpin ambaye hasaidii jamii yetu, kama chama sisi tunakataa. Na kusema kweli, watu wanaumia kimaisha. Na wanasiasa wanapoendelea kupigana pigana huko juu, hawajui kuwa mwenye nchi ndiye anaumia. Saa hii tunaongea mambo ya IEBC. Nataka kusema it's not too late. It's not too late for this country to change. It's not too late. Hii IEBC selection panel ichague viongozi ambao wanatakikana na nchi. Sio commissioners ambao wako pande ya serikali ama ya upinzani, bali wachague macommissioners ambao watahudumia Kenya nzima. It's not too late. Tumesikia viongozi kadhaa wakisema, "Oh, sijui serikali na upinzani wakae pamoja," lakini sheria inasema hivi. Kuna selection panel ambayo imechaguliwa, na sisi kama chama National Liberal Party tulienda kotini miezi 8 tukipigania hiyo selection panel ikuwe the correct one. Sasa jinsi vile selection panel ishaundwa, tunaomba serikali na upinzani waipatie nafasi. Halafu sisi kama wananchi tutaangalia kweli imefanya ukweli ama imefanya vipi. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 12, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo mbeange nĩsyelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3. Waetewa ninye Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwaũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.